Mi amada pizzería, todo por lo que he pasado con tal de salvarte. Solo espero que todo mi esfuerzo haya valido la pena. ¡Primo! ¡Es mío! ¡Ven aquí! ¡Ya no te tengo miedo! ¡Wow! ¿Qué pasó? ¡Ya no eres un cobarde! No volveré a escapar de ti. Lo resolveremos a golpes. Todo por lo que yo pasé en estos 20 alocados mundos contra 4 insanos jefes dispersos en 5 pisos. Visité otros planetas, me enfrenté contra monstruos, fantasmas, guardias y robots. Fui de la guerra, la playa, el bosque y el infierno. Tuve transformaciones sumamente estrafalarias. Obtuve todas las adiciones y todos los tesoros. ¿Cómo te atreves a desafiarme? ¿En serio crees que puedo haber sufrido un poco eso te da el derecho de arrestarme? Corriste mi propia vida, perdí cientos de horas. No dejaré que todo esto haya sido en completo vano. Pero sabes, todos quiero aniquilarte, al fin destruir tu restaurante. ¡Qué mujer! ¡Sí! ¡Por fin te derroté! Ahora no, ya ni lo dejan cagar tranquilo, carajo. Caíste en mi trampa, pepino. Nunca hubo un rayo láser aquí. Yo, cabeza de pizza, siempre estuve detrás de todo. Te amenacé con destruir tu restaurante para que vinieses a la torre y yo pudiese tomar muestras de tu ADN con el que crear clones de ti y esclavizarlos para que cocinen las pizzas perfectas con tu fórmula y mi restaurante vuelva a ser exitoso. Pero me descubriste, así que tengo que acabar contigo. Disparando cientos de balas de queso con mi pequeño fusil. No puedes esquivar la saque, tú no puedes darme en la cabeza, lero, lero. Lanzándote muchos caballeros tenedor porque sé lo mucho que los adoras. Me desesperas con tus trucos constantes y tu comportamiento invadido. No seas tan gruñón, tómate las cosas con un poco más de humor, pues. Intentaste incontables veces asesinarme de formas crueles. No sé cómo quieres que me tome tus ataques y agresiones con humor. Mis bromas, chistes y engaños son incesantes. Ahora podrás llamarme Don Comedia. Cae en mis engaños, no puedes distinguir entre la realidad y la fantasía. ¿Qué tiro parece esta bala real? Doy, te tiro la pata. ¿Se la creyó? ¡Bromeo! ¡Está como nuevo! Déjame invitar a algunos de tus amigos a la fiesta. Te dije que iba a regresar. Aún debo arrestarte. Serás el silencio. Te convertiré en una pizza. ¿Qué te parece eso, chefcito? ¿En serio? ¿Tengo que volver a pelear contra todos estos fenómenos irritantes? No, ya he pasado por demasiado. Ya me... No estoy atrapado aquí con ustedes. Ustedes están atrapados aquí conmigo. Los enfrentaré, no los dejaré vencer. Ni ustedes ni mis miedos me controlarán. Fácilmente veréis lo que quieren. Entonces una riña yo les entregaré. Me llevaron a mi límite físico-mental. Estoy lleno de ira, los destrozaré. Tus esfuerzos son mediocres. Brindaré una explosión de color. Usaré como abono tu egolatría he de ultimar. No volverás a dispararme ni que para un genocida arrestar. Enfrentando criminales con mi pegajoso queso a estirar. Me han llevado a incontables fracasos. Voy a lanzarlos hacia el sol. Necesito de un arma para llevarte a descansar. Mis nervios están a flor de piel, pero voy a resistir. Aquí termina todo en esta gran batalla. Es el final supremo donde se determina quién ganará por fin. Regresaré a mi negocio a chambear con mi colega y ustedes me dejarán en paz. Te critico y te aplasto, soy el vencedor. Seguirás dando vergüenza, yo brillaré.
Solamente lo me tienes mucha envidia. Acabaré con tu programa, duende plagiador. Tú estás ciego, creciste en medianera. Supuestamente soy un monstruo, mírate a ti. Eres una amenaza para todos aquí. Aunque dos cocinas terceras o platillo principal. Por supuesto que soy un riesgo. Ya me tienen las bolas hinchadas. Agotaron mi paciencia, ya no lo soporto más. Me convertiré en el jefe, olvido la ley de los 30 minutos. Les entregaré gratis estos puños en sus caras ahora mismo. No me detendré, lucharé con fuerza hasta el amanecer. Cansado de esta lucha constante, es hora de demostrarles de lo que realmente soy capaz de hacerles. Soy el cabecilla. Las tierras no pudieron contra ti, yo lo haré. Malograrte es muy sencillo. Frágil de la mente eres, puedo enloquecerte. Enfrentándonos en la cima, pese a que siempre es en mi mente. Dudas y confusión, no caeré en tus trucos, no tendrás mi sumisión. Tu payaso manipulador y yo el egoísmo. Tus trampas no me afectarán, superé todas tus pruebas. Es poder resistir mis artimañas. No tienes a dónde ir. Capturado en mi red estás. Tu destino bien sellado Tus palabras son está. vacías, la batalla se intensifica, pero mi determinación no vacilará ante el mismo. Ahora que al fin gané, tus vidas no me lo digas, no me plagiarás, en cambio no me temerás, ya no me engañas, triunfaré en este día, el destino está